E te tī, e te tā, raurangatira mā, nau mai ki te hōtaka e kīia ana ko Something for the People, homai te pakipaki! E hurō ana! He mana motuhake, he tino rangatiratanga. E te whānau te maumahara ai ki tō tātou hōtaka ko te rongo tuatoru, homai te pakipaki! Yes! Ko Toitū Te Reo tēnei o Kahungunu. Mauri ora e te iwi nau mai ki tenei te Koroneihana 2024. Matua, he, ko taku pātai ki a koe. Matua, taihoa, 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 matua, matua, taihoa. When the Warriors win, Chief. So never. So ne Up the Waz! Ahakoa 80 tau te pakeke, i runa tonu i ngā ngutu. Kia tū au ki runga i taku tūru. Ai, he wahine poto koe. Ai, E tū, toi me tū. Hei! Tūru! Titiro mai, Kereama Wright, kei te pēhea Chief? Well, kua pai ināianei. In the camera rehearsal, I remember the a freaking big raindrop, and I was sitting, I was like, oh. I was like, oh, nah. Like, share, subscribe, ērā mea katoa, he āwhina nui tērā. That's us. Ka kite! Hai e te whānau, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka o tātou. Kei te kite koutou, kei waenganui tātou i te people. Āe. Āe. E rongo ana, e rongo ana. Āe. Nā, atu i ngā people, anei ngā iwi nei, Ani-Piki Tuari, Hinurewa Poutu, Kereama Wright, kei te pēhea tātou i tēnei ahiahi pō nei? Ora. E hikaka ana ināianei. Kei te rongo. I te hurōnga o te iwi nei. Ai, me kōrero tātou i tētahi mea profound i te pō nei. Nē, e rongo ai tātou i ngā, i ngā mana nui. Hoi anō, um, he aha ētahi o ngā kaupapa e haere ana, you know, kua kite tātou i tērā opening titles, nē, e hoki kōmuri ētahi o ngā whakaaro, he, he whakaaro motuhake e puta ana i a koe i tēnei wā nei i roto i ngā wheako o te, o te terenga nei? Oh, me kī ko te ngahau o te rere o ngā kōrero engari ko te hōhonu o ngā take i, i wānangahia e tātou i ngā wiki me ngā marama ka pahemo ake nei. Ka mutu kei te tino rongo i te hihiri e mihi nui atu ana ki a koutou kua tae mai nei i tēnei pō. Nā, i ētahi wā e te whānau, kia mōhio mai koutou, i konei a Hinurewa mō ngā wiki maha i te mea i te karore haere a Anipiki i te ao nei. Whakakanohi i te ao Māori kē te iwi. He mau, he maumahara, he, he mea motuhake e puta ana i a koe i tēnei wā nei? Ā, i tēnei wā e whakamānawa atu ana ki ngā reka o tō tātou reo Māori, o tō tātou ao Māori. Nā ēnā i huihui ai tātou i tēnei pō nei, ā, Ā, i rewa mai ai tēnei kaupapa o Something for the People, ā, nā reira, āe, e, e whakamānawa atu ana. Mm. Brother? Oh, ko te huhua o ngā kaupapa nui kua puta i te ao Māori i tēnei tau, nē, ko te tangihanga o tō tātou Kīngi tērā, ngā kaupapa hirahira rawa atu kua, kua whāia e tātou. Engari ko taku mihi nui ki a koutou ki te hunga e tautoko ana i tēnei kaupapa, i te mea ki te kore ko koutou, ko kore a Te Māngai Pāho e whakaae ki wā māua tono, ā, kua kore tēnei hōtaka. Nō reira, e mihi ana ki a tātou, engari, tēnā tātou i tēnei kaupapa ora. Āe, kia ora. Kia ora. Nō reira, i runga i tērā e tātou mā, me ruku atu tātou ki te wāhanga e kīia ana ko Something for the Pūrongo People. Koinei te tino wāhanga o tēnei hōtaka i te iwi i ngā Hei whakaupoko ake i wā tātou kōrero ko te matapōrehu tērā kua tau ki runga ki a tātou ki te motu whānui i tēnei Wiki i te taunga o te tūpāpaku o Ricky Mītai Kaitātaki tāne o te kapa haka o Ōpōtiki Mai Tawhiti ki tōna ūkaipō i te rere marae i Ōpōtiki nō tēnei ai, ā, tēnei rangi nei ka tae atu ko te Kuini Māori Te Arikinui Ngā Waihono i te pō ki te whakarangatira i tērā tangata o tātou. I turaki nei te mate i te mane ohorere, ā, 36 tau noa iho te pakeke. Nō reira, ko te whakaaro kei roto o Mātaatua waka i tēnei wā nei. Otirā hoki mai ana ki konei, ko te mōrehu koroua o te 28, ko Robomb tērā i rehurehu ki te rua kōiwi a rātou mā i tēnei wiki te whakamutunga o te 28. Me te aha, i puta te urupounamu i runga i te marae i tēnei wiki, ka aha koe, koutou tātou ki te whakamana, otirā ki te whakamahara i te 28 haere ake nei? He aha ō koutou whakaaro? Kua puta ēnei kōrero nē e te whānau i roto i ngā wiki, e, especially nā te mea e rere ana ngā kōrero mō te hīkoi, he aha tō koha, nē? E kaha ana ngā iwi ki te kī, ā, ka whawhai tonu ahau ake, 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 erangi ko Koro Bob nei tētahi i haere ki te pakanga. Ai. E, ko ngā, ko ngā mōtika tēnei o te citizenship tēnei, nē, ko te utu. Tēnei o te citizenship. Nō reira, he tino pātai tēnei kei, kei me āta wānanga tātou e te whānau. Mm. Ai raini, e, ka mātua i te paku Facebook share me te IG share. He aha i tū atu o tērā, nē? O, hei āpiti atu ki tēnā mō taku hē. Hei āpiti atu ko tēnā, ko te mōhio anō hoki ki tāwāhi he nui ake te whakanuia o ō tātou hōia Māori mm. e ngā iwi o whenua kē, i tēnā o mātou te iwi Māori. Nā reira, ki au nei, me, me kaha ake pea tātou ki te maumahara mā roto mai i ngā waiata, mā roto mai i ngā wānanga, nē, nā te mea he nui, he nui ngā tūkinotanga. Me kōrero ahau mōku anake, nā te mea koinā ngā kōrero e mōhiotia ana e au. Engari, nē, mātou i Te Tai Rāwhiti, he nui te hunga i tae atu ki ngā pakanga tuatahi mai, tuarua mai, ana e pāngia tonutia Ngā hua. Ngā, āe, o, o ērā pakanga i tēnei wā tonu. Tuahine. Hoi anō ko te tino ōhākī ki au nei, a te koroua rā, tēnei mea te pakanga kāre ōna hua. Nē? Ana, i rite tonu tana kōrero pērā, tamariki ana ka haere ki tāwāhi, ana i tuia mai e ia tērā wheako ōna ki te horopaki o te wā nei, ki te tutūnga o te puehu ki rāwāhi. Nā reira koirā tā tātou he ū ki te rongomau, Engari ko te kōkiri tonu, ā, kia, kia puta ki te ora i runga i te rongomau. Kaua mō te rerenga o te, o te toto. Ko, ko tētahi o ngā kōrero i puta i a ia i, i ngā, i te, i ngā wā katoa. Āe. Ā, kāre he pakanga i tua atu i tā tātou ū ki tō tātou Māoritanga. Nē, Kia ora. Nō reira, ka hoki anō ki te kōrero a Kīngi Tūheitia i tēnei, i tēnei tau. Kāore he porotēhe i tua atu i te whakatinana i tō Māoritanga, i te kōrero i tō tātou reo, i te whakatutuki i ngā tikanga, ērā momo āhuatanga. Nō reira, ki au nei, koirā tētahi huarahi e whakamaharatia ai wā rātou mahi. Kia ora. Tika. I tua atu i tā tātou tito i ētahi waiata, ko te bracket hou a Ngāti Whakaue pea tētahi. Ora, he, he rautaki pai tērā i te Tīkiri nui mea, hoki tēnā. ko te bracket 2007, te bracket i toa ai a Whangārā mai Kia ora, Tawhiti, nē? kia ora. Koirā, he, he rautaki pai tērā. Āe, āe. Hoi anō. Nō reira, e mihi ana, tau ārai te pō tītoko ki te ao mārama nō nanahi nei ka whakapāha te Karauna ki ngā mōrehu o ngā tūkinotanga i roto i ngā whare a te Kāwana, otirā, a ngā hāhi. Anā, he mea tuku tērā whakapāha i te Whare Pāremata, ahakoa kāore ētahi o ngā mōrehu i whakaae. Nē. Ko te kōrero, ko te kōrero kei runga, ko te rahurahu kei raro, ā, he aha i tua atu i te whakapāha? He aha tā te Kāwanatanga ki te whakatinana i te whakapāha? Koirā te whakapātaritari kua puta. Ka mutu, ko te kaupapa, kaupapa whakamutunga, ko te hīkoi a Toitū te Tiriti kua tau ki roto o Rangiriri. Hei, hei ātete atu ki tērā, nā, nō te rā nei neke atu i te 35,000 tāngata i whakawhiti i te piriti nui i Tāmaki Makaurau. Kia ora. Ka tae atu He nui tērā, nē? Āe. 30,000. Āe, e nukunuku rawa te piriti. Āe. Tōna 50,000 i, i hīkoi mō te takutai moana, e ai ki ngā kōrero, nō reira, I piki hīkoi, me te aha ka tau rātou ki Pōneke a tērā wiki. Ko wai o, o, o tātou ka haere? Oh, au, au. Awa nui tonu tēnā. Oh, ta, Ko wai o tātou ka haere? Kei te haere koe? Ah, koira te hiahia. ko te, ko te urupounamu. He aha te aha ka puta i te hīkoi? Ai. Teka, Koira pātai taku pai pātai tēnā. ki a koutou, Eruera. He aha ō koutou whakaaro, he aha te hua ka puta i te hīkoi? Ne, ka tīmata ki a Hinurewa. Ai. I, o, ka, kei te anga taku titiro me aku whakaaro ki te ao, ao whānui, nē, te horopaki o te ao whānui. Ana, kua kotahi tau, ā, te 100,000 tāngata e hīkoi ana, e porotēhe ana i ngā mahi pahū me te tutūnga o te puehu ki Paratinia, he aha te aha? Kei te, ā, Patua kinohia tonuhia te iwi ra. Mehemea koira te tauira o te patu i te huarahi haruru tapuwae, um, kia aukatihia tētahi mahi, uh, kāore anō kia tutuki. Engari kia auroa te whai. Koinei noa iho tētahi kākano whakaaro hei kai mā te hinengaro e Ko hoa te, mā. ko te raru o te hīkoi nei, nē? Ko te mīhini tēnei o te ao tōrangapū e mahi ana i tāna mahi, nē? E mōhio ana he wā pai tēnei ki te kōkiri i tētahi momo kaupapa pēnei, nē? Ka kōkiri tātou, ka hīkoi tātou, tae atu ki Pōneke, ka tae te mū rawa te tini, te wene rawa te mano, nē, ki reira. Ahakoa tērā, e 2 tau anō me tatari tātou ki te pōti mō tētahi kāwanatanga hou, nō reira ko te pātai kei roto i ahau, ai rainī ka taea tonu e tātou te kōkiri i te, hea te kupu Māori mō te momentum, taea tonu e tātou te āta whanake. i ērā kaupapa kia tae rā anō ki tērā wā e pōti ai tātou mō tētahi kāwanatanga hou aua! Hoi anō, ā te wā ka kite. Oh, kei, kei kī a tātou kāore he take o, o, o te porotēhi, o te hikoi hoki. Nā te mea, ā, ka whakaaro ahau ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna e āta mātakihia ana tātou e, e porotēhi ana, e hikoi ana, nē, ā, ka hoki ki te whakaaro, ā, E, e tino mārama ai te tamaiti ki te mahi i tētahi mahi, me rumaki tērā tamaiti ki tērā ao. Nā reira, koinei tētahi o ngā hua o te porotēhi, ko te kite atu o ngā tamariki i ō rātou mātua, kuia, koroua, e hīkoi ana mō te mana motuhake o te iwi Māori. Ana, kei te kite au i ngā iwi e whakaae ana ki tērā te tuahine. Pēhea koutou? Eru, he whakaaro āu, a Stevie, hoatu te mic. Ōu, ōu. Ōu, kao, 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 kei te āmaimai tonu ngā iwi nei. Ai, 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 ai. Taihoa kia, kia kotahi anō te inu, kātahi pea ka, ka kōrero. Hoi anō, he kaupapa anō, G? Ka mātua i konei ngā kaupapa kōrero e te iwi, tēnā koutou katoa. Well, tēnā koe, tēnā tātou. Ko te wāhanga e whai muri mai ana, nē, um, i roto i ngā wiki, e tātou mā, i roto i ngā wiki kua uiui mātou i ngā kaikōrero maha, nē, nō ngā porohita maha, nā ko te pātai matua ko āta tukua e mātou, e taea raini e tātou te ao Māori tēnei mea te kotahitanga. He nui ngā whakautu. I puta. Erangi ko te whakautu, mēnā e taea ana au te whakakotahi i ērā whakautu katoa, he nui ngā mea i kī āe, erangi ka pēnei. Ā, mā roto mai i tēnei ara, tēnei ara, tēnei ara, tērā ara. Hara i te mea e mātua ana ki te kotahitanga kotahi nei, nē? Nō reira, koirā te tūāpapa o tō tātou hōtaka. Nō reira, ko te wāhanga, aroha mai. Hei tā Peeni Henare, Yes. Kia wini rawa ngā Warriors. Ka whakatutuki tātou. So never. Nā tērā. Tino kore nei tātou e, e kotahi. Hoi anō, e te whānau, anei te wāhanga e kīia ana ko something for the kotahitanga people. Yeah! Maybe not. Hoi. Oh, anei, anei. Nō reira, uh, ko te pātai tuatahi ka tukuna ki a koe te tuahine Hinurewa. Oh. Um, E taea ana te kotahitanga internally, nē, tāku e kōrero nei, mēnā ka āta, e taea ana tātou te kōrero mō ngā iwi Māori, te iwi Māori whānui, erangi me tīmata ki roto i ō tātou anō kāinga, i roto i ō tātou anō hapori. E taea ana e tātou ngā iwi Māori, ngā hapū Māori, ngā whānau Māori te tūwhiti i ngā tairoa kupe kia kotahi mai tātou? Tino kore nei raini. Well, i tupu ahau i Te Papaioea, i Pāmutana, kāre oku um, pānga ki ngā iwi o reira, ko te reo te taura here i a mātou, nō ngā mātā waka o te motu. Ā, ka mutu, i tupu tahi i te kōhanga, i te kura, i te wharekura, kia whakaaro ake ahau ki ngā rohe tata mai ki Horowhenua, ā, i Manawatū Horowhenua, ko ngā iwi, ko te rohe tērā o Whakatupuranga 2000, ko Raukawa, ko Te Ātiawa, Ko Ngāti Toa Rangatira anō hoki tērā i whakatakoto i te rautaki, i anga te titiro Kia mahi tahi. Āe, ki te whakatupuranga 2000 mea rawa ake kei Ōtaki te orau nui ake o te taupori kōrero Māori ki Aotearoa. Āe. Ki au nei koirā tētahi tauira. G. Āe. I te Wānanga Māoko o te Mauri i tēnei kaupapa me te aha, ko te whakautu, tēnei mea te kotahitanga ehara i te, i te ekenga, nē, he haerenga. Āna, He, kia he ora. waka tēnei e hoea ana e tātou katoa ana kia tīkina atu ngā kōrero a Tā Herewini i te hui ā-motu i Tūkira ki Tūrangawaewae i tēnei tau. Hei tāna, kei te pai kia hoe tātou i ō tātou ake waka. Tēnei mea te kotahitanga, ehara i te mea kei te waka kotahi tātou e hoe ana. Kei te pai kia noho tātou i roto i ō tātou ake waka me āna tikanga, engari ko te mea nui kei te hoe tātou ki te wāhi kotahi. O whakaaro e te tuahine, tae raini. Tāi e i taku whakautu. Tae raini e Ngāti Porou te mahi tahi ki a Rongowhakaata me ērā mea, nē? Well, nō Te Tai Rāwhiti koe, kei reira koe, nē? Āe, he pātai tino pai tēnā, me taku tino hiahia kia pēnā. Ehara i te mea e kī ana au, ehara i te mea e kī ana au kia whāiti ki Te Tai Rāwhiti. He, he tauira noa iho tēnei o tā tātou mahi tahi ki ō tātou karanga whanaunga. Āe, engari ko te mate pea, o, ehara i te mea ko te mate, engari ko tētahi āhuatanga me āta whakaaro pea e tātou, nē, ā, ko tā te tangata hīkoi ki roto i āna mahi, nē, ā. Ā, ki roto i tōku ake whānau, nē, ehara i te mea he ōrite te mōhio o tēnā, o tēnā, ōku tungāne, hāunga rā ōku whanaunga, ki ōku ake mōhiotanga, ehara i te mea ko au te mea matatau hoki. Hoi anō. Ko koe te mea matatau. Oh, tēnā koe. Um, hoi anō, nē, me, me āta whakaaro tonu e tātou ki ērā āhuatanga hoki, ā, nā te mea he nui ngā wā, kua tino kore nei mātou ko ōku tungāne e whakaae ki a mātou anō. Nē, tino kore nei ki te te kotahitanga i tēnā āhuatanga, engari ka whai, i mua i te marea, āe. Engari, i, i te kāinga, tino kore nei. Nō reira, e te whānau, me, me wānanga, me whakaaro koutou, e, e kimi ana au ētahi tauira o te mahi tahi o ngā iwi, nā, kua kōrero koe mō tētahi o ērā tauira, he mīharo tērā tauira, nē? Ka mutu kua 30 tau, neke atu pea, e mahi ngātahi ana, nē? Nō reira, e te whānau, mēnā e taea ana e koutou te āta tīpako mai ētahi tauira, tētahi tauira e mōhio ana au, e mahi ngātahi ana te iwi o Te Aupōuri me ngā iwi o Hauraki mō te taha ki ngā mahi kūtai, nē, he pai tērā tauira. He, kei te mōhio raini tātou ki Oh, ā, ko te kaupapa nui puta i te Matatini i Tāmaki Makaurau nei, ko te tohe i waenga i a Ngāti Whātua me Waikato. Āe. Ā, nekeneke mai te kōrero a, a tō tāua hoa. Āe. Engari, i mua tērā i te pōti nui, nē? Āe. Mutu ana te pōti, kua tutū te puehu, kua, kua maea ake te, ngā ūpoko e toru o, o tēnei kāwanatanga. Ana ināianei kua whakamoea e, e ngā iwi rā tērā tohe, e mahi tahi ana. Nō reira, kua kite tātou i tērā tauira i roto i ngā tau ka, ka um, pupū ana te, tutū ana te puehu, hei reira te iwi Māori ka kotahi. Ana, kei te kitea te ariki tēnei wānanga. Ka kotahi i te tohe. Ai. Ai. Ai, pēnei i te hikoi. Ai. Nē? Ai. Koina taku tauira, kia ora. Ai. Ōrākau. Ōrākau. Yeah, yeah, yeah. Ka kotahi i te tohe, ka kotahi i te mate. Anō hoki. Ai. Koe rā noa iho? E whāiti noa iho ana ki tērā. Me te kotahi i te ora, he tauira o te ora e hoa mā. Ai, te mauri, te mauri. Te maiki a te mauri. Ai, e o whakaaro. Ā, kei noho te kotahitanga hei waha huka mā ngā rangatira, kei noho ko te, hei waha huka noho mā ngā rangatira, ā, ki te kore tātou e whakaaro ki ngā kaupapa e kotahi ai tātou. Ā, arā te waka hei hoe mā tātou engari ahu atu ana ki ia. Ka mutu wērā kōrero mō te, ā, Whāia te pae tawhiti, wērā āhuatanga, he wānanga tonu wērā. E kī ana wērā kōrero kare te waka e neke ko te ao kei te hurihuri. Nō reira kia kaha tātou ki te whai i te whetū i te mārama, e mōhio ai tātou kei hea tātou. Kia ora. Ki te kore, ā, māmā noho ka whai noho i ngā āhuatanga e haere ake nei, pēnei i te, te ao Pākehā e noho nei nā tātou. Tēnā koe bro. Swaps? Kia ora! Tēnā koe brother i tērā kōrero. Nā, e whakaaro ana au ki a koe brother. Uh, anei a Selwyn e noho nei, a tana wahine kōkiri ana i te kāhui raraunga, nē? Data sovereignty tērā, he nui ngā iwi kei te mahi tahi, nē, i roto i tērā, mō te oranga tonutanga o te ao Māori, nē, kei te pīrangi tātou, tātou te iwi Māori, nē, ki te ā, pupuri i ngā reina o tēnei hōiho. Nā, kia, kia pai ai tā tātou ārahi i, nē, i roto i ēnei mea, i te mea arā noa atu ngā tauira o te mahi tāmi a tētahi iwi ki a tātou, te sovereignty, ngā momo sovereignties, kai aha raini, aha raini, aha raini, anei tātou e kīia ana, a kāti, me kōrero mō te data, nē? Mm. He pai tērā, e, tēnā koe, bro. Tēnā. Te Mauri Kingi tōna ingoa e hoa mā. Okay. Kāre hoki tana wahine. Ka kōrero anō tātou mō tērā i te ahi. Koe kaupapa whakamutunga atu. Nō reira, me, me koke tātou, uh, e tātou mā. Um, oh, ai. A koutou e mātaki ana i te kāinga, kei te kite mātou i wā koutou tākupu. Tēnā kia kaha te tuku mai i ō koutou whakaaro. Ai. A, ko te tūmanako ka kite e mātou i mua i te paunga o tēnei hōtaka. Ai, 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 tēnā koe. Kaupapa tuarua i te whānau. Um, Kua kōrerohia ngā mahi a iwi, nē? Pēhea te ara tōrangapū? Nā, he ara nui tēnei. Āe raini, koirā te ara e, e, e toe mai ana ki a tātou. Āe raini, ka taea e tātou te whakakotahi mai i a tātou. Inā rā hoki, ko te ara tōrangapū he ara whakawehewehe pea. I waihangahia kia, kia kaua tātou e kotahi. Hoi anō, um, maximising the electric vote, koirā te, te taitara o te kaupapa tuatahi Kereama. Pēhea tā tātou whakatōpū i te, i a Ngai Pōti Māori? Well, tuatahi me hari koe i ō whanaunga ki te rehita me te pōti. Nē, me tīmata ki reira. Engari, ā, i a tātou e wānanga ana i, inakuanei, ko te whakatō i tērā kākano ki roto i ā tātou tamariki Kia te ora. tuatahi, kia whai whakaaro rātou ki tēnei ao tōrangapū, whai wāhi atu i uiui au i a Ngāhiwi Tomoana, ana hei tāna ko tana tomokanga ki te ao tōrangapū i tīmata i tana marae, i te tohutohu a tana uncle ko koe hei heamana o hei hekeretari mō te marae, mea rawa ake ka tipu ko ia te heamana o Ngāti Kahungunu mō ngā tau 24. Nō reira, ka tīmata i a tātou. Engari, mehemea kei te kōrero pōti tātou, kotahi miriona ngā uri Māori, nē? Nō reira, me, me mārama tātou ki te mana o tō tātou pōti. Ko taku mōhio ko ētahi kāore pea, ā, kāore kore i roto i tēnei rūma kei te kī, engari kei te whai wāhi tātou ki tētahi tukanga Pākehā mā te pōti, nē? Koirā te, koirā te, te, te taupā. Engari ki au nei, ā, ko te whakatōpū i a tātou, ko te pātai, you know, me, me pāti, me pōti tātou mā tēhea pāti, ko te Pāti Māori tērā, ko Nāhinara, ko Labour, e aua, engari ki au nei me tīmata ki te rēhita i ō tātou iwi ki te pōti. Ka mutu ko te whakapono ki te awenga nui o te pōti kotahi, nē, he raukotahi, ahakoa tō pōti kotahi, i te rohe e noho nei au, Tāmaki Makaurau, iti iho pea i te 10, nē, te nui o ngā pōti whakatau i te mema hei māngai mō te rohe. Nā reira, Koirā anō, ko te whakapono ki te pūnaha hoki, ki tō tātou āhei ki te whakaaweawe i taua pūnaha. Ana, Anō. koia, koia, i te, Āe. i te tau 2020, ā, 56 paihēneti noiho o ngā iwi Māori i āhei ki te pōti, Āe. ā, i, I i pōti. whai wāhi atu ki te rārangi pōti. He, he, he koretake tērā. He koretake rawa atu. Ki au nei, e, e, e whakapae ana ahau, he hua pea o, o te tino kore mōhio o tō tātou iwi ki, e, e tino mārama ana ki tēnā ao, nē, nā te mea, mēnā he matatini e haere ake nei, oh, hika mā, e rite tonu te, te kite atu i te hunga Māori e haere atu ana ki tēnā kaupapa. Engari anō te pōti, nā reira, ka hoki anō ki tērā tauira nāu anō i, i kōrero. Nō reira, me Te aha? matatini kē, te, te ara pōti. Me Well, aha? āe, engari, me, me, me hoki, me, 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 me rumaki wā tātou tamariki ki roto i tēnā ao, ki roto i te kāinga tonu, ki ngā kura hoki pea. Um, tērā pea me, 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 anei tētahi whakaaro, whakaae mai kino mā, whakaae whero kākariki raini, me whakaheke pea tātou i te, i te taumata pakeke o ngā kaipōti ki te 16, he whakaaro tērā, āe, kāore ni, whakatū mai ō mea, Yes, no, whakahē ētahi whakaae ana, āe. Oh, ētahi kāre i te mōhio. Āe, āe, ka pai, well, he whakaaro tērā. Kei te pīrangi ahau ki te whakarongo ki ngā whakaaro o Te Horowai, i te mea... Āe! Kōrero mai Te Horowai! E te iwi, ko Te Horowai, nā, kaua koutou e pupuhi i a ia. Engari koia te, koia tētahi o ngā māngai o te pāti Nāhinara, Oh, kia ora. e whai ana i te pāti Nāhinara, he rawe ōna whakaaro, he aha ō whakaaro? Ā, ka pai, tēnā tātou. Ā, kia hoki kōmuri ahau ki ngā kōrero a, a Kereama, ā, me tāna, ā, mō tātou te iwi Māori, e pai ana, ā, kia hoe ngātahi tātou, oh, kia hoe takitahi tātou i tō tātou ake waka, ā, engari, ā, ko te, ko te whāinga nui, ko te mea nui, ā, ka hoea tātou i te waka, ā, ki te whāinga, kia, kia tutuki tātou i te whāinga orite. Kia, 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 kia tupu matomato tātou, o tātou whakatupuranga Māori i roto i tēnei ao Māori, ā, kia noho, ā, tātou i tēnei ao, ā, Māori e, e tino, ā, ora ai tēnei kupu, tēnei kīanga o te tino rangatiratanga. Nā, mehemea ka whakaaro ake ahau mō te ao tōrangapū, kāore ahau, ahakoa ahau kua uru atu ki tēnei ao tōrangapū, me te, me te mea hoki ai, he, he kaitautoko, he kaimahi ahau mō te Pāti Nahinara, engari he hoa ahau ki ngā kaimahi o te Pāti Māori, o te Pāti Kākāriki. Kei te whakaae ahau ki ētahi o ngā, ētahi o ngā whakatairanga a te Pāti Māori, a te Pāti Kākāriki. Nō reira, Kāore ahau i te whakapono ko te ao tōrangapū te ao e tutuki ai te Māori i te kotahitanga, e tutuki ai te Māori i te tino rangatiratanga. Ahakoa, ahakoa te pāti ka whakahaerehia tēnei whenua, kei a tātou te oranga, kei roto i a tātou ringa te oranga tonutanga o te ao Māori. He pai tērā, nō reira, kei te kī ia, um, tēnā koe my bro, tēnā koe. Tēnā rawa atu. He, e mihi ana, ka mutu, E mihi ana ahakoa te koreta, te rorirori o ētahi o whakaaro. I ētahi Nā, nā, e mīharo ana whakaaro. E mīharo ana whakaaro. Ahakoa e rorirori ō koutou whakaaro tukuna. I te nuinga o te wā kei te kī ngā iwi nei he rorirori aku whakaaro i ētahi wā. Hoi anō. Ka mutu i te nuinga o te wā kei te tika rā. Erangi, he, he, he pai ō kōrero, my bro, he pai ō kōrero, kāore uh, te ara tōrangapū i te ara ā, e tutuki ai te, te wawata kia kotahi tātou, nē. He pai tērā whakaaro. Pēhea ō whakaaro ki tērā, Āe, e tuahine? whakaae ana au ki tērā. Kei te herea ō tātou whakaaro ki tēnei mea, te tōrangapū, kāwanatanga, i ahu mai i, i rāwāhi. Arā atu anō ngā momo tōrangapū, ā-whānau, he nui ērā, ā, ā-hapū, ā-iwi, ā, ā-mahi, ā-hapori, ā, arā atu anō, kei reira anō ngā awenga nui i te ao o te tangata. Nō reira, ā, kia kōrero tonu tātou mō te tōrangapū. Te Horowai, he tauira pai tēnei, nē, o te, o te tamaiti Māori, o te rangatira Māori e tupu ana me ōna whakaaro e māia ana ki te kōrero, ka mutu, ka whai, ka whaia ia e, e tātou, nē? Pēhea tā tātou whakatupu Te Horowai anō, nē? Pēhea tā tātou? Ki aha o mātua? He, he pono tēnei though, nē, he, he torutoru noa iho ngā Te Horowai. Nē, pēhea tā tātou whakatupu i te reanga hou, ahakoa kāore tēnei ara i te ara e kotahi ai tātou, koinei te ara e takahi nei tātou, koinei te ara kei a tātou, nē? Nō reira, pēhea tā tātou whakatupu i ngā tauira pēnei i a ia i tēnei ao hou nei? Tuahine. Oh, kawe timata ki au. Um, na, me, me, me ki pēnei ahau, ko, ko taku ao, he ao toi, he ao waiata, he ao ātaahua. Nā reira, mōku ake, kāre i tua atu i, i te whakatū whakaari, i te mahi waiata. Uh, Te Kooti i, i rangatira mo te whakahoki mai i te mōteatea. Oh, I didn't- Tōrangapū tērā. Nē, nē, nē. Ō whakaaro? Oh, ka hoki, ha, ka hoki ki ngā kōrero a Shane Jones. I a tātou e kōrero ana, oh, kei, he pai ki a koe ngā kūrakuraku a te ao tōrangapū, he pai ki a koe tā te iwi tātā i a koe. Ka mea mai ia, kāre, kāre he paku pānga o ngā tōrangapū o Pōneke ki ngā tōrangapū o tōna marae. I kī ia, i kī ia i tētahi wā, um, I haere ahau ki te kura o Tīpene. He uaua kē ake ngā mahi i ngā, a ngā, a ngā tuakana, tērā i ngā ma, kōrero a ngā iwi nei, nē. Koia pū. Āe, he ao whakaaro, Koirā pērā anō pea te take, tokoiti te hunga pōti, i runga i te mōhio, kare he pānga o ērā, o ngā tōrangapū o Pōneke ki ngā take kei te kāinga. He pātai tāku. Kare rānei te mārama pū ki te pānga o ērā tōrangapū. He, he tangata kei roto i tēnei rūma kāre anō kia pōti? Kua pōti koutou katoa? Āe. Ka pai. Ka pai. Ka pai. Ko ētahi i noho mū. Kei te rārangi Māori katoa koutou? Māori roll? Kao? Kāore koe He tangata kei te rārangi. What? Oh, kei te rārangi, kei te rārangi Hei, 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 kau e whakatake. Kahurangi, kahurangi, hoatu ki a Te Horowai. Hoatu ki a Te Horowai. He aha te take kāore koe i runga i te rārangi Māori? He wānanga pai tēnei. Āe. Oh, i te mea ka hoki aku kōrero ki ngā kōrero kātahi anō ka whakawhārikihia. Kāore au i te whakapono he pānga tā taku pōti ki te oranga tonutanga o tō tātou ao Kia ora. Māori. Te, te tangata i pōti ai ahau, a Todd McClay, ko ia tētahi i tino poipoi i ahau i tēnei ao tōrangapū kua tino mana i au i te whare wānanga, ā, rātou te hunga o te Pāti Nehinara o Rotorua i tino tiaki i ahau i au i puta i te kura. Nō reira, ko taku manawa ki a rātou i tēnei ao tōrangapū. Kāore au i te kī e whakaae ana ahau ki ngā, ki ngā whakatairanga, ka whakawhārikihia e rātou ki te motu, engari, Kāore he aha ki au i te mea mehemea ka kī a David Seymour me mutu te tuari i te reo Māori ki te motu, ka kōrero Māori tonu Kia ora. ahau i te mea Kia ora. kāore he pānga tā te kāwanatanga ki te oranga tonutanga o te reo Māori me ngā tikanga Māori i roto i tōku whānau. Me homai te pakipaki. Te Horowai me, me hoki mai koe ki te Māori roll. Ai. Ah, he nui ō raho, Te Horowai. Ai. He mīharo, erangi, kia hoki anō ki ō kōrero, he mana nui kei roto i te pōti kotahi. Ai, and he pānga tonu tō te kāwanatanga hei um, whakairo pea i te, i te whare me te horopaki e rongo ai te tangata i te haumaru. Ki te tuku i tōna reo. Hei tauira my bro, e tino mihi ana, erangi mā tātou katoa tēnei, tēnei tau, tēnei mea o te, kaore ōku pānga, taku pōti kotahi hore ko ōku pānga ki te pikitia matua, kore te kōrero mō Whaea Hinurewa Goodman. Hine. Oh. Um, uh, oh, no, no, Hinerangi, um, Hinerangi. Good, uh, te mea i um, tū ki te kaunihera i Whakatāne, ko wai tō Oh, ai, tātou? Hinerangi. Ai, he mana tō ia pōti e te iwi. Whaea Hinerangi, um, i, i ōrite rāua ko tētahi atu wahine mō te tūru ki te kaunihera o Tāmaki, a, o Whakatāne. Ā, kātahi ia ka wini, recount, ka wini tērā atu wahine mā te kotahi pōti. Nō reira, he mana tō ia pōti. Ka mutu, i runga tērā i te recount anō hoki. Kāore ngā iwi rā i whakapono, ka meinga atu kia kautehia anōhia wērā pōti, ka kite rātou kotahi te, te piro. I hinga ai te whāia rā, nō reira, he mana nui tonu e te whānau Ka kei roto. mutu, ki au nei, Koro au e kōrero pēnei ana, mehemea kei te kōrero tātou tino rangatiratanga mana motuhake, mehemea kei te hīkoi koe i tēnei wiki a tērā wiki, me pōti koe. Ka mutu ko ngā pōtitanga o ngā tarahati a iwi nē, haere ake nei? Kua rewa tō ringa nē? Oh, tēnā koe i tēnā. Ai! Tērā tūāpapa. Tika. Ai, engari, ai. Kei te kitea tērā momo āhuatanga i ngā taumata katoa, so ko te pōti a Te Arawa Lakes Trust i tēnei wā nei, kāre au e kī me pōti koutou mā wai. Engari, ko te nuinga o ngā iwi kei konei nō te ure o Uenuku Kōpū. Um, engari, 1700 tāngata anahe kua pōti mō Te iwi, te waka katoa o Te Arawa 10, 1,700 tāngata anake. Nō reira, um, kei te kitea tērā apathy, nē, i ngā taumata katoa. Koirā au e kī nei, whakatōngia ki roto i ā tātou tamariki. Koinei au e kī nei, me, me whakaheke i te tau, i te taipakeke o ngā kaipōti kia pai ai ko ngā rangahau e kīia ana mēnā ka pōti te tangata i tōna pōti tuatahi nōna ka puta i te kura, ko ngā rangahau e kīia ana ka pōti ia Haere nei te wā, nē? Engari me tūpato tonu tātou, nē, nā te mea ko wā tātou rangatahi, nē, he, he, ka whakarongo kē rātou ki ngā influencers i ēnei Hoi anō, kei te pōti rātou. Kotahi, āe, engari mena ka mea atu a Kazi Trex, tēnā koe the bro. Mena ka mea atu a Kazi Trex, tēnā pōti atu mō David Seymour, ka tere kotahi atu ngā rangatahi ki te pōti atu mō te heahea rā. Kei te pōti rātou. Hoi anō i a tātou e kōrero pōtitanga nei, ā, ko te tōtara hoe o Paerangi anō tērā ko taku ingoa kei te rārangi, kei ngā huānga e mātakitaki mai ana. Yeah, one tick. Nā, kia kōrero tonu tātou mō tērā, nē? Um, kia hūnuku tātou ki te kaupapa nei, te kotahitanga i roto i te ao pakihi. Nā, um, he aha tēnei kupu te pakihi? Kei te kōrero ahau Ā, mō te ao, mō te ōhanga, erangi ko ngā tarahiti, ko ngā, ngā mea e mahi moni ana mō te oranga tonutanga o te iwi, nē? Nā, kōrero ana, kua kōrero tātou mō ngā tarahiti, kei te tū a Kereama, ā, mō Te Arawa Lakes Trust, kei te tū koe ki tōu, ā, tātou katoa i roto i ngā tini, ā, tarahiti. Ai raini kei a tātou te iwi Māori, ā, e hoki ana ki te ao tōrangapū, te, he aha te kupu Māori mō te, mō te, ngā, ngā rautaki ki te whakatupu, ā, ko taua kaupapa tonu rā, ki te whakatupu i te hunga e pīrangi ana ki te tū i roto i ēnei tarahiti, nē? Well, I, Āe. Ki te whakaaweawe i a rātou. Ki te titiro tātou ki ngā mahi a Ngāti Whakaue, a Tūhourangi rānei, kei te whakahaere rātou i wā rātou ake wānanga governance. Nō reira, kei reira tērā momo āhuatanga. Engari, kei te auau tonu au i aua kōrero anō ka tīmata ki te kāinga. Kia ora, kia ora. Ka mutu, kua oti kē i ō tātou tīpuna te whakatauira mai i tēnei, tēnā, tēnei āhuatanga o te, he aha tēnei kupu, te rakahinonga? Oh, rakahinonga, hinonga. Rakahinonga, kupu hou tēnā ki au. Ko te entrepreneur tēnā e hoa mā. Kia ora, kia ora. Ko Anaha tēnei, tēnā koutou. Ui, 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 ui. Ka pai 15 wiki kua puta i a koe tētahi. Hei, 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 hei. Rakahinonga. Rakahinonga, nē? Kātahi anō a Anipiki ka pānui. Hoi anō. Ai, engari, Nē, nē, ko rātou te whakatinanatanga o tēnā mea, te rakahinonga. Nē, nā reira, kei roto tonu i ō, i, i ō tātou toto, i ō tātou whakapapa, te pito mata, ā, ki roto i tēnei ao. Ko te mate pea, nē, ko te, ā, he aha tēnei kupu, kāre hoki au te mōhio ai te kupu i te reo Pākehā. Rakahinonga. Kau, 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 kau. Oh, ko te, ā, ko te pūtaketanga pea, nē, um, o, o tēnei ao pakihi ināianei, he tirohanga Pākehā. Nē, nā reira ko tā tātou, ehara i te mea he whakamāori ā-kupu nei, ā, engari he whakamāori katoa nei i tēnā ao e tino kite atu ai ā, tātou te iwi Māori. Ko tētahi o te minenga kei te rāngai hoko huarākau, Āe. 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 He whakaaro rānei ōu ki tēnei mea? Zespris, āe, Zespris. āe, āe, āe. Ki te āhei o ngā iwi ki te mahi ngātahi i tērā rāngai? Āe. Te tauhokohoko ki tāwāhi? Taea raine? Eruera. Āe, āe. Hoi anō, um, he, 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 he pai tēnei kōrero, nē, he pai tēnei kōrero i te mea, ina rā hoki e whakaaro ana au, e manako ana au, e, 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 e kī ana au, Kua tae te wā, mā tātou anō tātou e kuhu. Inā rā hoki, kua kite tātou ki ngā taiwhanga, ehara tērā i te kupu, erangi ko ngā ā-ao mahi huri noa, nē, e poroporonia ana ngā mahi, nē? Ngā tari kāwanatanga e poroporonia ana ngā mahi. Te ao pāpāho, Whakaata Māori, te reo tātaki, a Wairani, poroporo ana ngā mahi. Mēnā, mēnā ka tiki ahau i te tauira o Whakaata Māori, nē, kāore e mōhio, Kare mōhio kei, kei konei tētahi wahine e mahi ana ki Whakaata Māori, hoi anō. Um, mēnā, ai, i, i, uh, i ngaro tētahi pūtea nui, nē, i te, i te tahua pūtea o Whakaata Māori, nē, nā reira i poroporongia ai rātou ētahi o ngā tūranga. Mēnā i a rātou tētahi tahua pūtea e ahu mai ana i te ao Māori, tērā pea he rongoā tērā. He whakaaro o Kereama nei ki tēnei mea. Waiho mo te wāhanga pāpāho. Tēnei. Kia Whakaata Māori. Koinei te, koinei te, koinei te wāhanga pāpāho. Ki au nei, ki ahau nei, me whakatū ngā e tātou e te iwi Māori tō tātou ake teihana. Ko Whakaata Māori tērā. Engari, Te tikanga ko Whakaata Māori tēnā. Engari, Ko Whakaata Māori. E hua ake. Engari, no, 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 ko te tikanga, te tikanga ko Whakaata Māori tēnā. Ko Whakaata Māori tērā. Tōna tīmatatanga ko Whakaata Māori tērā, engari ko te tūāpapa o Whakaata Māori, ko te kāwanatanga. Kia ora. Kao, Ko te i kai, te tūāpapa o ko te Whakaata kaituku Māori, i ko te te pūtea. kerēme E mō te tautoko reo. ana i a Kereama. Ko te kai, ko te, ko te kaituku i te pūtea ki a Whakaata Māori, ko te kāwanatanga. Koirā te take kua mate a Whakaata Māori ki te haukoti i ngā tini Anei ahau e kī nei, nā runga i tērā Anei ahau e kī nei, mēnā, Selwyn, te kai, te kaitirotiro i ngā pūtea, te kaimanaaki i ngā pūtea a ngā iwi, nē? Mēnā i āta hoko ngā iwi, he wāhanga whakatairanga, he haora, nē? Nā, hoi anō, ka tīmata tērā i tā tātou waiaro ki te tautoko i tō tātou taonga. Nāwai, nāwai i roto i ngā tau, ka tupu, ka rea, nāwai, nāwai ka kite ngā tarahiti whenua, ngā tarahiti mea, āe, me tautoko. And then, muri mai i tērā, ka riro mā, mā tātou anō tātou e kōrero, mā tātou anō tātou e tiaki, mā tātou anō tātou e utu. Well, He mīharo. Ko te pātai anō hoki pea, he, he hua o te teihana ināianei? Āe. Āe, kei te mātaki tātou i te ao pāpā, Āe, he i te. tūāpapa, engari. He āhuru mōwai, mō te reo. Mōwai, mō te reo. Kao. Āe. Ahakoa ngā tini hapa kei te puta tonu. Nā, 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 anei, kei konei a Te Mauri, ā, te, te kāhui raraunga, data, nē. Kei noho tātou ka hoki ki, ki te whakatū i ō tātou anō teihana ki runga i a Pukamata. Ehara i a tātou te, Āe, te te data. mana me te rangatiratanga. Āe, erangi ehara i a tātou te data, o, Āe, me te āe, āe. mana o ērā mea. Āe. Whakaata Māori, āe. Me hanga Kao. e tātou tō tātou Ko ake whare. Whakaata Ō Māori whakaaro? tērā. Te mauri anō? Kia ora tātou. E whakaae ana au kia, ki te kōrero a Kereama ki ana whakaaro. E mea ana mō tētahi, mō ngā teihana ā-iwi. Ko te, ko te mea e, e mahue ana ki a au, ko te whakakōrero anō me te whakareka i ō tātou pūrākau me ō tātou. Kia ora. Kei hea wērā kōrero? Ai. Me, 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 me tuhi rā anō koe i tētahi thesis e eka ai te application ki a, ki a wai ake. Ki a Te Māngai Pāho. Ko Kia Whakaata Māori i te tuatahi. Koinei te, koinei te wā whai rawa o Te Arawa i roto i nā tau katoa. Me te aha, ni, he aha, he aha nā huarahi e haerehia ana e tātou? He aha nā mea e parahia ana e tātou? Kei te whai haere tātou i a Pākehā, kei te aha rānei? Kia ora. He pai tērā. Kua te whakaae tātou ki ngā kōrero a te Mauri? Āe. Āe, kao, āe, āe, kao, kao. Oh, āhua Tēnā koe e te Mauri. Kāore au te whakaae ki a koutou. Oh, a Hēni, a Hēni kei te whakahē. Oh, Hēni, Hēni, he whakaaro o Hēni. Tēnā, kōrero mai Hēni, karawhiua. Ehake, ehake, ehake te mea kei te whakahē ahau i ā koutou kōrero katoa, engari. Koutou katoa i roto i te rūma, ko wai kei te whakahaere i ngā tarahiti whairawa? Ko wai o koutou kei roto i ngā hāhi whairawa? Ko wai o koutou kei te noho i runga anō i te tuku ihotanga o ngā moni, o ngā whairawa, o ngā whenua, ā, kei roto i a koutou? Nā, tuwhera mai ngā ringaringa mehemea ko koutou anō tēnā. Nā reira, Pēnā, kāhore i a mātou ngā mea e tika ana, ngā mātauranga e tika ana kia whai wāhi atu ki wēnei whenua, ki wēnei rawa, ki wēnei kōrero, e tupu ai wēnei momo pakihi, tēnei momo ohanga, ā, Kei te tīmata tonu tātou i konei, i te papa, nē? Mehemea, ā, kei te whakaaro pērā anō rā tātou. Engari, ko wētahi, kua tīmata kē nei tō rātou, ā, tiketiketanga, tō rātou whairawatanga. Nā reira, me mātua mōhio te tangata, ā-Māori nei, kei hea rātou i roto i tēnei terenga, i te ao. Ā, nā, nā reira, i runga anō i wēnā kōrero. Kia āta whakaaro te reality, eh? Kia ora. Kia ora. Tēnā Kia ora, koe. Hēni Brown. Tēnā koe Hēni, e tautoko nei i aku kōrero. Tino pai. E koro? 70 piriona tāra te uara o te ohanga Māori i tēnei wā nei. Mehemea i tukua Gee, ka tino te ora a Whakaata kore Māori i tērā. ira rima ōrau o tērā ki tētahi, ki tā tātou ake teihana, ka tino Pai rawa atu. Ae. Ka whai tūranga mahi tātou katoa. Koinei ahau e kī nei. Whakatū. Kei te, kei te, kei te tupu te ohanga Māori, nē? Me, me aro tātou ki te, he, he capacity issue, nē? Ae. I, i, i tērā ētahi o ngā iwi kua tiki i ngā mātauranga o iwi kē, kua whai poari Pākehā ētahi wā, iāianei, e whanake mai ana ngā tamariki, nē, e whanake mai ana, kei te tupu te capacity iāianei. Anei ahau e kī nei, nā te mea kei te tupu te capacity me tuku, me tuku i ngā rawa ki te Māori. Ka mutu, yeah. Hei whakapātaritari noa, ahakoa te nui o ngā rawa, ko te mea nui, me ū hoki aua tāngata ki te ao Māori. Āe. Koia. Yeah, yeah. Kua kitea Tērā anō hoki. te, te rerekētanga o Whakaata Māori i roto i ngā tau tata nei. Nē. Ā, kaua e mataku. Kōrero. Kao, kao, tiaki, tiaki. Heni, Heni. Māku, kao. Heni anō. Ei, kōrero anō a Heni. Nā, nā, nā. Kareka. Ehake i te mea he kōrero anō, engari um, ko tāku noa ki a tātou, uh, he whakapātaritari anō i a tātou, he whakatenatena anō i a tātou katoa, ahakoa kei hea koe e noho ana i ngā moka o te whenua nei, o Aotearoa, o puta noa i te ao, Kia maharatia he aha ngā uara, ngā pukenga, a ngā mea kei a koe hei ārahina i a koe ki te whakatū i tētahi whare, i wētahi tikanga e tū Māori tonu ai tātou, āe, engari e whai rawa hoki tātou, e ekea ngā rangi e tika ana i roto i ngā kōrero. Moe nō. Tino pai, Tēnā, tēnā. tino pai te whanaunga e mihi ana ki a koe. Um, he pai ēnei wānanga e tātou mā. Hei, hei wero i te whakaaro, nē? Ko te, ko te wānanga tino pai, arā ko te wānanga, ka kuhu atu koe ki roto i te wānanga me te ētahi pātai ki te, kia whakautungia e te tohunga, mea rawa ake kua, kua wehe koe i te wānanga me ētahi atu pātai. Nō reira he pai tēnei wānanga. Nā, kua kite au i tētahi tohunga. Kua tae mai. Tētahi tohunga. Nā, um, e te whānau, anei te wāhanga e kīia nei, ko something, nau mai, te hapa. Te hapa, te hapa tēnā. Ko te pikitia o te tangata rā, um, Anei e, anei e tū nei. Um, Doctor Ana Hahini, homai te pakepake. Ko taku pātai ki a koe, my bro, e, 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 e tino ataahua tā tātou mahi tahi, nē? Me, me, e mihi ana, kia mōhio mai koutou e te whānau. Ngā haora ka oti i tēnei, i tēnei Māori i te āta kimi i ngā hapa, haere te mea me, kimi, me kaha tana kimi i ētahi wā. Oi, hoi anō. Gee, kia kōrero, kia ruku tōtika tātou ki roto i ngā wānanga, nē? He aha ētahi o ngā hapa matua kua kite koe i roto i te terenga nei hei wānanga mā tātou? He aha te mea tuatahi? Kia ora tātou. Kia ora tātou i tā tātou kaupapa. E mihi ana i te ātaahua o tēnei kaupapa me te ātaahua hoki o tō tātou reo e te whānau e rērere haere nei i roto i te pūāhurutanga o tō tātou whare. Heoi anō, kia tōtika atu au ki tō pātai e hoa, ā, Ko te A me te O, A me te O, ngā hāngū i ētehi tāima, ko te pīki raru ki a tātou. Kaua noa iho ki a koutou, otirā ki a tātou ko tēnei mea ko te whakaaro Pākehā, tēnei kua whakatōkia ki runga ki a tātou. Mai anō tērā, he uaua nā te mea kāre au e horokukū ana ki te whakaputa i te kōrero i tupu Pākehā mai te nuinga o tātou e noho ai ko te reo Pākehā me tōna whakaaro hei rangatira i roto i a tātou. Nō reira, he pīki raru tērā. Ka hoki nei ngā mahara ki te rua miniti noa iho tēnei kua taha ake nei, tērā kōrero kua āhua whakakīwahahia, homai te pakipaki. Hei, kia, kia whaka, kia whakatikaina pea e tātou tērā rerenga kōrero i runga tonu i te mōhio, i a māua ko taku kaiako ko Tīmoti e wānanga ana i tērā kupu, i te homai me te hoatu. Ko taku kaiako hoki tērā. Tātou, tātou. Ko tētehi mea, ko tētehi mea i tau ai i a māua, e tino hāngai ana ki ngā mea e taea ana e te ringaringa te homai, te hoatu rānei, pēnei i te, i ngā rerenga homai te tote, hoatu te parāoa ki a mea, arā noa atu, arā noa atu. I kī mai a koroua, kotahi anake te mea kua whakaaetia, Ehara i te mea tangible, nē, arā, ko ō whakaaro, homai ō whakaaro. Engari, ahakoa pea, i ahu tērā i te whakaaro Pākehā kia give me your thoughts, ā, nā te roanga ōna e whakahuahia ana e te iwi Māori i whai, i whai mana, āe, kua āhua whakakīwahahia tērā. Engari, ko tērā kupu homai, ā, ā, kāti, tae noa atu ki te rerenga homai te pakipaki, kāre au i te, i te whakahē i te rerenga kōrero rā, engari, me mōhio tātou e te whānau, kāre kore i ahu tērā i te rerenga Pākehā homai te pakipaki, nē. Hei, koirā anō iho. Nō reira ko te whakaaro Pākehā pea te, te raru nui i a tātou katoa. Tēnā atu e pātai tāku. Kia ora. Nā, um. Kei te Arā te kaiako e tū ana. Um, he rite tonu te tohe ki waenganui i a, i a mātou. Ā, mō te noho o te hapa hei ā, hei ō rānei. He aha te whakautu? He aha te pātai? Nāku tēnei hapa, nōku rānei te hapa. Ka pai. Koirā te pātai. E rua ngā taha o tēnei take e te whānau, ko tētehi ko te maha, te mahi e hapa nei te tangata. Kāre kore he ā tērā, nā te mea katoa ngā mahi e mahi nei te tangata e ahu ana i te whānau ā, nē? Engari ko te hapa ka tau ki runga ki a koe he ō tērā. Nā te mea he wāhanga ōu e kī nei tātou, ā kāti nōku te hapa, nōu rānei, nōu rānei te hē, e, ā, ka mutu e, e hoki nei aku mahara, ā, ki te wā i a au i te panekiretanga, ranga tuaono e hoa, mōhio tonu koe koira te ranga. Heoi anō. Erangi ko te mate ke ranga tuarua. Tuarima, tuarua. Nāku tonu tēnei pātai i tuku atu ki te kaumātua rā ki a Tīmoti. Ka pātai atu au, he ā, he ō rānei te hapa? Ā, nō reira ko ngā kōrero i puta, he wāhanga o te tangata, he āhua rānei o te tangata, tēnei kua tau ki runga ki a ia, kia kī ai te kōrero nōku te hapa, nōku rānei te hē. Heoi anō, nāna i, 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 i whakamārama mai kia kitea tētehi pikitia i te hinengaro. I kī, i kī mai a Tīmoti, ā, ahakoa ō pūkenga, ahakoa tō ātaahua, Mā tētehi hapa iti noa iho nei e rerekē ai tō āhua. Pēnei i ngā, i te ātaahua o ngā whetū ririki i te pō ki te ūhia e tētehi kapua kua kore tērā ātaahua e kitea. Nō reira, koirā te hapa e kōrerohia nei, ā, whakaaro Māori nei, ei, ko, ko tāna he uhi, he ārai rānei i te ātaahua o te tangata, i, i tōna āhua rānei. E mārama ana au ki tērā, kia ō te hapa. Tēnā koe bro, e, e waere nei. E, koira tētahi o ngā akoranga. Ko te waerea te. Ai, ai, waere. Te ā, ko te hāngū o te waere, hoi rā. Um, tērā pea. Aroha mātou. Um, Oh, no, no. Nā, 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 e, e mimiti ana te wā. Ah, okay. E mimiti ana te wā. Mōmuri atu tū ngā atu. Ai. Um, Gee, e rere tonu ana ngā mihi ki a koe. He ātaahua ngā wānanga kua puta i, i tāu taunaki i te kaupapa nei, nē? E, e, kei whea mai ka mutu pea te pai o āu mahi me te tautoko i te hōtaka nei. Ka mutu... Kia ora. Ai. E ngaro ana te, he aha te kupu ināianei? Pakipaki atu! Ka, ka, whakanuia, whakanuia, whakanuia. Whakanuia. Hoi anō. Um, He, he wero, he whakaaro pea. Haere ake nei, kua mātakitaki koe, kua tautoko koe i tēnei hōtaka mō ngā terenga e rua nei, nē? Inā waimarie a Sunday for the People. Um, he aha he wero, he aha he wero, uh, he, he whakaaro pea um, hei mahi mā mātou haere ake nei. Ai. Um, ko te ū ki ngā whakatikahanga, ka tahi. Ai. Hei, ko te āta, Kia e, whakarongo koe. kia āta tirohia anō ngā, ngā hapa. Kia hoki atu. Ai, kia hoki ake ki ērā hapa, uh, tuhia ki te rae. Um, Tuatahi ake me kōrero tonu, hei, me kōrero tonu, me puta tonu i a tātou te reo hei oranga mōna. Engari, he whakaakoranga i ia rā, e kore rawa tēnei mea te ako e mutu, nē, nō reira, ahakoa tō matatau, he mea anō hei ako tonu mā tātou katoa āpōpō. Nō reira, me ako tonu tātou, me, me hoki tātou ki te kura, me haere tātou ki ngā kura reo, and koia tērā ko tētehi mea, ā, e pīrangi nei, e pīrangitia nei e au kia noho hei tauira ki ngā kura reo. E taea nei e au te haere ki te karaehe a Pan, a Leon, a awai, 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 nē, ki te, nā te mea ko au, i a au e tū nei hei kaiako, ka karawhiua taku whakaakoranga, ka rīwaina, ka karawhiua anō, ka rīwaina, ā, tae noa atu ki te mea tuawaru kua hōhā anō ahau i tōku anō reo. Ā, engari, Ā, tae noa mai ki ahau, me hoki anō ahau ki te, um, ki te kura, engari ko te kōrero whakamutunga, um, ka hapa tonu te tangata, nē, i, i ngā wā o te pōkaikaha, i ngā wā o te hiamoe, o te ngenge, o te aha rānei, ā, i, i ētehi tāima ka puta wawe ngā kupu, engari kāre anō ō roro Kia whakaaro ake, ā, me pēhea te āhua o te rerenga, ā, ka puta i tō waha. Engari, kia kaha, kia maea, kia ū tonu tātou, ā, ki te reo Māori hei oranga mōna. Koirā anō iho tāku e te whānau. Tēnā koe Māpau, kua rangatira te hōtaka. He miere tō reo, Tinga. Āe, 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 āe. Tēnā koe, Pata. Tēnā koe, tēnā koe. Nō reira, kaupapa whakamutunga e tātou mā, nā, e whakapono ana au, e whakapono ana au ka pai ki a tātou. Āhua random tēnei. Hoi anō. I puta... Whakapiki wairua, whakangā. Āe. Kei roto i te kāhui nei tētahi e takakau ana. Nē? Nā... Ko au. Nā, um, i, i puta tēnei pātai ki a tātou. I te timatanga. Ai raini, me whakahoki mai te tikanga o te taumau, nē, relationships tāku e kōrero nei, he kotahitanga ā whānau tēnei, ā tangata tēnei. Taumau taketake Āe, o taumau. tua whakarere, tērā Āe, me whakahoki mai i tērā tikanga, me waiho raini ki te pō. Whakaatu mai. Whakaaro. Whakaatu mai. Āe. Whakaae, tokomaha e whakaae. Hoatu te, hoatu te rākau kōrero ki a Eruera. No, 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 no. Nō reira. He aha koe e kore e whakaae Hard ai, luck. Eru? Well, me pono te kōrero, mēnā he anuanu, koira te take me taumau. Mēnā e amuamu ana, mēnā e amuamu ana, me kakariki mārika tō. Hoi anō. Oi, e nui ngā mea o Te Tai Tokerau pēnā, nē? E puia, i puia ake tēnei. Ko te tomo ki Te Tai Tokerau, nē? Ai, taumau, tomo, aharaini, nē? Ngā, ērā, te, te whakahono. Ai. Ngā mātua e, e kīia ana, um, me whaka, okay, ka pai, he ataahua taku tamāhine, he, he ataahua tō tamaiti, aharaini, nē? He, he kāwai whakapapa, ka mutu he nui ō rawa e te whānau, he nui hoki ōku Kei te me rapu, mārena kōrua. kei te rapu uh, pūkenga rakahinonga koe. Ooh. Nē, koirā tētahi o ngā paearu. Aua! He pātai tino pai tēnā. Kāre au i te mōhio. E, e, Engari kaua e aro mai ki a au, kei karakia au ngā mea pūkau katoa. Mahara au i a mātou e tama, i a mātou e He aha? He ariki kē koe. Kia ora! Tapairu. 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 Tautoko. Kia ora. Nō reira, kia rima ngā tāne. Tēnā, rua, toru, whā, rima, kia ora. Oh, anei, he, he uri nō Rongomaiwahine, me pēhea kore ai. Me ētahi wahine. I a mātou e tamariki ana, i whakapā mai tētahi whānau, kāore e whakahui i te ingoa o te whānau, engari he whānau nui, rahi ngā tamariki, ki taku, ki aku mātua kia taumauhia waku teina ki wā, wā rātou tamāhine. Oh, ataahua tēnā whakaaro. He, he, ki au nei, he rangatira te whakaaro. I tino pērā taku pāpā. Ehara i te mea i tono mai mōku, hoi anō. He ātaahua nōu. Engari, he aha te hua i puta i ērā kōrero? Wā, e aua, engari, mahamahara au i puta te tono, te Yeah, whakaaro. i au e tamariki ana, ka, o, e taiohi ana, ka haere ki ngā hui, ko taku pāpā tērā e mea ana, oh, ka pai a mea. Engari he karanga whanaunga. I kūkara hau. Kai. I, kū, i kūkara hau. I kūkaratia tēnei. I kūkara hau tēnei take, nē? Ā, ko wētahi o ngā hua, ā, e kīia ana, o ko ētahi o ngā hua kino, nē? E kīia ana, ā, ka nui ake, ā, te pōauau, te, ā, te depression tāku e kōrero nei, kāore pea e, e, e puta te, te mana ake, o, o te tangata, ā, mēnā ka āta tohua me moe koe ki tēnei tangata, nē, erangi, e, tērā, te, ko te tauara o tērā, e kīia ana, ā, he security kei roto i tēnei, e kīia ana, ko te e aro kē ana ki te hononga mau roa, tērā i te hononga poto, e aro kē ana ki ngā, ki ngā, ki ērā atu aho o te hononga. Engari, he aha te mate o te hononga poto i ōna wā? Nā, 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 ērā atu aho o te hononga, tērā i te moe noa iho nei, e whai whakaaro kē ana ki te whakapapa, ki te aha atu, nō reira. Engari, koina, koina ngā tukanga ki tā te ao Pākehā titiro ki tēnei mea te taumau, nē? Ka oko te Google tēnei, e. Āe, nā reira arranged marriage kē tēnā, nē. He rerekē tēnā ki te tirohanga o tēnā o te taumau. Nē, i whakaarohia te whakapapa, i whakaarohia te whenua, i whakaarohia te iwi. Kāore te tangata i whakaaro ki a ia anake. Koina tāku e kī nei, me whakahoki mai i ērā pēhi. E whakaae ana au ki ngā hua o tērā. Ka mutu, mātau ake ngā pakeke, nē, i ngā tamariki kua mōhio ki ngā pūmanawa o tēnā, o tēnā, ki ngā hua ka puta pea i tērā hononga, ka, kāre i te rongo i ngā āki e rongo nei ngā mea tamariki, kei te āhua taurite kē te aronga i roto i te tātari i te hua, i te hua kore rānei o te piringa. I, i te wā i whānau mai taku tamāhine, i āta wānanga mātou me ētahi whānau, ā, mō tēnei take, erangi i roto i ngā tau pea, ā, tērā pea i, i kite mātou, mm, kao, tērā pea i, i, kāore i tino kakā te ahi o tērā kaupapa, erangi wānanga mātou, yeah, tērā pea he pai ake tēnei ara, tērā i te haere ki te tākaro i te whīra, ne? Kei, kei te ora tonu te tikanga taumau ki ētahi iwi o te ao, ā, Ana, kua rongo au i aku hoa o iwi kē, ka tupu te aroha. Ehara i te mea ka wawe, engari ka tupu. Ka mutu e ai ki ngā tatauranga 4% anahe ngā taumau o te ao ka mawehi. Koia, i kī, i, i kī, i kī ko ngā o te ao, ko ngā marriage statistics, nē, e, e, kei waenganui i te 40 ki te 50 paihēneti e wehe ana, erangi o ngā mea i āta taumauhia, ā, whā paihēneti noa iho. Ka wehe, nē, te data kāore i te mōhio i te pai o tērā data me te, me te kaha o tā rātou ruku ki roto i ngā pātai. Nō reira, hoki ana ki te tūāpapa o tēnei kōrero ko te kimi tāne mā Anipiki. Ka Ko i te kimi waine ke mō, mō te mauri i te tīmatanga. Teka mā! Arā te whakautu. Nō reira, ka whakairihia tana nama ā kō tata ake. Ka, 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 ka. No, no, no. Erangi, erangi he pai tēnei wānanga, nē? He pai tēnei wānanga. Mēnā kei te, kia hoki anō ki te kotahitanga o ngā iwi, tērā pea me, me, me tīmata ngā iwi ki te kī, ka pai, he tama, he tama tōku, Ā, he wahine tōu, nē, he, he kōtiro tōu, me contract tātou, ā, i tētahi mahi ohanga, erangi haere ngātahi ana me tērā ohanga, he taumau. Well, mena ka He tipu tahi Māori rāua. tērā. Mena ka tipu tahi rāua, kāre He, e he kore. Māori tērā, nē? Whai anō, tērā anō ētahi e tau ana ki te noho takakau anō hoki, nō reira kaua tātou e pōhēhē. Ā, ko te piri, te mutunga mai o tēnei mea o te ora o te tangata, arā atu anō ngā ara e ora ai te iwi. Kei te whakaaro ki ētahi o te hunga takakau kei te manaaki i ngā irāmutu, kei te kuhu ki ngā kaupapa o te iwi. Āe, āe, āe. Ka, ka pēnā koe ki a Tareta? O, e whakaaro. Ko te māmā tērā. Mēnā kei te whakaaro ahau, nē, nā i wānanga mātou i tēnei, i te rā nei. Ā, Atareta, ā, e mahi kaha ana te whānau kia whai koha a Atareta i tōna ao, nē. Mea rawa ake ka tae mai tētahi tangata, tētahi tama e pai ana ki āna mahi, nē. Tērā pea he koretake tēnei tangata, nē? Erangi i roto i ngā tau e rua, e toru ka whai wāhi ia ki ērā koha katoa. Pēhea taku tiaki i, i, i a ia me te, me ngā mahi a te iwi? Kua kōrero koe? Kua kōrero koe ki a Atareta? Kaho. Me timata pea i reira. Ai, ai, ai. I, i, e mahara ana au i kī mai a, a Matua Erima ki a mātou. I, i āta taumauhia ia i ngā wā o mua erangi, ko tērā taumau he rerekē kāore āta um, whakapūmau i, i toia mai ētahi whanaunga, ētahi wahine aha raini, ka noho ki te whare mō te wā, whakamātautau e ngā mātua, kāore i tutuki, ai raini, ai whatever, kāore mōhio, erangi i kī mai ia i pērā ā rātou whakahaere taumau i ngā rangatira, i ngā tamariki i ērā wā. Nā, kia, nā, kia mōhio mai koutou, i hua mai tēnei kaupapa i a mātou e wānanga ana, māua ko Te Atawhai e wānanga ana, hoi anō, um, ko tētahi o ngā kōrero i puta mai i te tokorua tāne nei, nē, ā, koutou wāhine mā, kāre au te mōhio He te kupu teitei Māori. rawa te taumata. Ai! Ka, ka, kāre anō kia whai tāne nā te mea kei ngā rangatira. Te pā. Engari, he aha te mate o tēnā? Ko tā māua ki a ia, whakahekehia te taumata. Engari, he aha te mate o tēnā? Ka pēnā rawa tō kōrero ki tāu tamāhine, ki āu tamāhine. Hei aha tēnā, kaua e whai i tētahi tāne pūkenga nui, pūkenga rau. Ka, ka taumauhia. Manu? And that's where we're going to leave it, e te whānau. Oh! Hoi anō, um, e te whānau, tino mihi ana ki a koutou. Tino mīharo tā tātou noho tahi. Ko te kōrero e puta ana, ā, anō te pai o te, me te āhuareka o te nohonga tahitanga o te teina me te tuakana i runga i te whakaaro kotahi anei tātou e noho nei. Ā, kua hipa tātou i te hāwhe pai i te waru. Ā, hoi anō, me haere tonu. Ā, hei whakarāpopoto pea mā tātou. Nē? Ngā whakaaro? He aha? E, e, me aha tātou? E, e, he aha ngā whakaaro mō tēnei pō? Me aha tātou āpōpō? Well, ahakoa ngā āhuatanga o te wā, ngā taero ā-kupe, ngā wero a te kāwanatanga, ko te mea nui, me ū tātou ki wā tātou mahi, ki tō tātou reo, kōrerotia te reo, kāore he porotū i tua atu i, i tēnā, i te whakatutuki i tā, tō tātou ake tuakiri, ā, ahakoa, āe, tika tā Horowai, ehara i te mea kei te Whare Pāremata te tino rangatiratanga, kei roto i te whenua haumako o te tangata, nō reira kia kaha tātou. Ō whakaaro? Ā, āe, hei āpiti atu ki tēnā nā te mea e tino tautoko, e taunaki ana i ēnā whakaaro. Ā, whakamānawatia ngā rangi, ā, kei a tātou. Kia ora, kia ora. Nē, ā, i ahau e, e whakaaro ana, āe, maimoatia te ora, i ahau e whakaaro ana ki taku tungāne, ki a Ricky 36 nohe o te pakeke, he rite tonu ki a au. Nē, nā reira, i āta ka oho au, ka īnoi atu ki te wāhi ngaro, tēnā koutou. Nā reira, āe, maimoatia te oranga. Tika, tika. Tuahine. Ka mutu, i ora te kaupapa nei i a koutou, i te iwi koutou e hono mai nā mā ngā pae pāhopori, e whakarongo mai nā i ngā reo irirangi tae noa ki te hunga kei konei, kei te whare tonu nei. Nā koutou a Something for the People, nā te people tonu. Kia ora rā. Kia ora. Tika, nā, me rere anō hoki ngā mihi ki ngā kaitaunaki i tā tātou hōtaka, ā, ki a Aukaha, kua roa e tautoko ana i te hōtaka nei, ki a Tahu News, Tūranga FM. Ki a Tūranga FM, ki a Te Hiku, ā, ki a Te Arawa FM anō hoki, anei a Something for the People e pāpāho nei ki ngā, mai ngā tihi tae noa atu ki ngā ra, ngā raorao, ngā moana, ngā kōaoaoa, e, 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 tae, e, ngā, ngā rōpū maha e tautoko ana, tae atu ki a koutou, nē? I tino rongo mātou i te aroha i roto i ngā manawa, ngā, ngā kōnui, ērā mea katoa, ngā tūare, he mihi, he mihi nui ki a koutou katoa. Bueno. Tēnā koutou, e mihi ana ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Kia ora katoa. Hey! Cheers! Kia ora! Hey!